La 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 Eh sarò pure l'unico sano ma sono l'unico stronzo che ancora fa sta roba e c'è more perché entra dentro un bunker capito? Ma è normale che la gente non lo fa più Vedi per esempio regà è un problema enorme non avere gli shield in questo momento Cioè non credo che io sia stupido Cioè è palese è palese regà è impossibile giocare senza shield Cioè sto gioco veramente io boh Chi cazzo è che mi spara? Chi cazzo è che mi spara? Voglio nome e cognome di sto coglione Anzi io ti vengo a prendere a me me frega un cazzo tu c'hai fu shield a me me frega niente Dove sei? Mi hai fatti vedere? Che carino guarda quanto è forte sto figlio di troia figlio di troia Scusatemi per le parolacce inconsulte ma Ok prendiamo questo prendiamo questa facciamo così E' bello Eh la vogliamo vincere Regà io la posso pure provare a vincere però non dovrei giocare come sto giocando in questo momento Cioè io non posso un bocca sul monto limpo giocando così capito? Ma posso dire che l'idea non era male Dice io quasi quasi mo mi spruzzo il coso e vado Ha fatto bene Cioè capite che Giocare come il gioco io regà non si vince io ve lo dico Che schifo di arma la prendo Chi è? Rabinu the little John Venn E' stato bello finchè è durato Avete capito perché muoio o non l'avete capito? Ciao Det buonasera Sia vinco col cazzo Det guarda come sto a gioca Visto come sto a gioca Det proprio per vincere a sta partita Avinkavinko avinko a davidi Vita brucuba Vita brucuba goto avinko Vai ciccio vai Che ce la fai a morire Che cazzo è sta worse Ma io sono pronto a schiattare in qualsiasi momento ragazzi Cioè guardate con la mia vita ma dove cazzo vado scusatemi eh Ma raga è impossibile vincerla E' di troia E' di troia Massive la patria Hey bro Hey bro Facciamo Ma chi ce l'ha più grosso Mamma che male Mamma mia sta cazzo è balestra Solo quando ce l'hanno contro di me Bello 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 Incredibile Bella detta Grazie ancora Scusami ma sto facendo il coglione Con gli occhi neri E un Neri neri Ah è tornato Un pazzesco Mi vuole morto Non mi avrai mai Già mai mi avrai Già mai Già mai Già mai Oh Che dolore Mi ha colpito Mamma mia che pezza Che pezza Come ho fatto a non morire Che pot Che pot Che pu press Fa fangula Mamma Sì cazzo le bende Neanche nel 2018 Ci giocavamo Che bende Sì Bello Le bende Sì L'item più stupido Di fortinet Da quattro anni Ancora c'era Bello Sicolo per riparare le macchine Uno nel culo Vai così Altre bende Bene Benissimo Benissimo Bello Sì Il finto pavimento Devo andare peggio Sì Potrebbero spararmi In questo momento E uccidermi Ehehe Uuuh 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 Uuuuh Yahu Tu due mi ha tirato una pizza Regà pensavo di morire Bello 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 È proprio quello che cercavo Oh si Bello si si Chi è oh Ma figlio di troia ma che fai Rompi Rompi Fio di troia Non c'è un cazzo però ridi Bene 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 Non c'è nient'altro vero no Me ne vado via Me ne vado via I pugni Nelle mani A voi capite che io non posso vincere le partite così Cioè ve ne rendete conto o Pensate che io vi prendo un giro Come sono forte Come sono forte Come sono forte Come sono forte Oddio Oddio Ma voi siete tutti stronzi Tutti Ma prima all'ultimo Ma io posso giocare così E avete gente che c'ha solo i pugni nelle mani Che odio Che cazzo fai Che cazzo fai questi pugni Mamma mia Ti vengo a dunkarci Nel culo Dove sei La mamma del mano La mamma del mano La mamma del mano La mamma del mano Baby baby bistroione Che cazzo è Bello Bello questo Bello Questo è forte no Guarda là Guarda là Guarda là Guarda là Oh Mamma mia Ho visto le luci Bello cazzo sei Che male Ma questi sono pazzi Cozzio porcaccio Dove sei Figlio di troia Sì Che cazzo è Oh Che facciamo Cecchini Guarda che mi piace Cecchinaggio A me Tira fuori la testa Figlio di troia Vai Oh Peccato Vai Peccato Oh me O te Fiori di troia Oh Peccato Eh vabbè Ma io sto prendendo La slacciunata Però eh Oh Peccato di nuovo No Non mi hai preso Non neanch'io Continuiamo così Tutta la partita Prima Pace Oh Peccato Oh Peccato di nuovo Amico mio E che cazzo Però E dai Ti sto buttando Giù il tempio Ma non è vero Vai cagare Non è vero Adesso siamo pari Adesso siamo pari Adesso è divertente Oh 125 Piccolo Bambino Figlio di Bussana Adesso vieni qua Ah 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 Tu madre Quel troion Vado a perdere la partita Si Vai Vai Ah Ah Non dovevo Andata Ah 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 Andato via Ah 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 Che succede? Ma perché fra tanti posti in quadro sei fermato? Sì, io d'etattola? Arrivo! C'ho 119 di vita! Molto bene. E prendili! Due ore! Sì. Molto bene. E' morto. Oh figlio di droga. Sbaglio o c'era uno qua? Eh? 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 Ah, sei ancora qua! Vecchia volpe che non c'è... Oh! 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 Ma quanti cecchini però? Per Dio. Oh! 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 Che cazzo di cose... Io solo penso che c'è la mamma puttana a gioco in questa macchina. Posso dire la verità? C'è veramente la mamma puttana dell'antropenità già e... Oh! C'è veramente... A faccia E va bene però il Cristo Dai ma come ho fatto a prendere danno Da canale no no ancora no Vediamo se c'è qualcuno qui dentro Sì è pieno di medaglioni Tra l'altro ragazzi Sì no no ormai Entro con la macchina dentro il bunker Faccio il bug no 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 Fizio con la macchina Se ti prendo ti stacco la testa Eccolo Esatto l'invisibilità Uno sopra è morto eh Eccolo Figlio di troia Ma questo davvero vuole fottere con me C'ha le cose C'ha sto figlio di puttana Questo veramente vuole fottere con me Vai vai giocate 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 C'è uno però che è bravo eh Mo' io scherzo rito faccio Ma uno è bravo Eccolo ooo guassi ooo guassi ooo guassi ooo guassi eh c'è quello che è bravino raga ce n'è uno che è bravo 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 quello se mi becca mi trita perché lui sta eccolo ma vaffanculo l'avevo quasi preso eh tra l'altro ne manca uno tra l'altro ne manca uno cioè non siamo solamente io e lui eh devo capire dove cazzo è l'altro e no però e no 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 e no cazzo no no perché volevo saltare pure io non gliel'ho fatta capito magari se mi facevo i cazzi miei vincevo pure merda però è bella però è stata bella però merda raga mi sono incastrato con il guanto volevo partire sopra non sono riuscito a partire mi sono confuso ma cazzo io aaaah il cazzo è cazzo